Donc, aql-aɣ nɛawed-d le faisceau nniḍen, on peut appeler ça un faisceau. Nɛawed-d abrid nniḍen. Ad nqeṣṣer ciṭuḥ ma tebɣam. Bon, bien sûr. Aṭas n les KDS i ɣ-d-ittabaɛen, aṭas n Waɛraben i ɣ-d-ittabaɛen, aṭas Leqbayel. Ur ẓriɣ ara, ils sont jaloux aussi pour des lives comme ça. Leqbayel arabisés, Leqbayel ɛerbanisés. Acu ara sen-iniɣ nekkini? Nekk ad sen-iniɣ, aha kan ay ul ameḥbus. Aha kan ay ul ameḥbus. Arǧu ad d-kecmen akk. Ay ul-iw ay ameḥbus, aɛrab teṭṭfeḍ-as afus. Ha? Aql-aɣ 41, atan ad d-suɣalen akk yiwen yiwen tura. Ad nkemmel kan ciṭuḥ kan yiwet lḥaǧa. Donc, yella Sikran, yella Adriyas, yella Tuẓalt, yella Abusemmam, yella Tismumin, yella Tuɣmest n Temɣart, Aggas, Aḥbac, Ajujban, Gizem, Ayefki n Taɣaṭ, Idmim, Aferrar, Ifer, Mejjir, Cuf Mejjir, Seɣdar, Taduṭ n Wulli, Timerẓuga, Timceṭ n Temɣart, Bibras, Ilili, Isukman, Ajeǧǧig Ilili, Tasulla, Aberwaq, Adles, Alim, Axlenǧ, Cilmun, Iferzizwi, Aẓekkun, Aẓekkun neɣ Taẓekkunt, Aẓekkun neɣ Taẓekkunt, tagi d yiwet lḥaǧa, yiwet teḥcict neɣ d yiwen leḥcic i tteẓẓun deg uɛerqub i lmal. Aẓekkun-agi, ad d-tḥucceḍ, par exemple, ad d-tḥucceḍ pendant 15 jours, ad txedmeḍ leḥcic, ad theggiḍ i lmal. Après ad d-yuɣal, ad d-yemɣi diɣen deuxième fois, neɣ une troisième fois, ixeddem waqila waḥed quatre fois i d-imeqqi taẓekkunt, taẓekkunt i s-qqaren, neɣ aẓekkun, kul yiwen amek i s-iqqar. Cilmun, iles ufunas, iles ufunas-agi diɣen, c'est une plante, iskerci, taɛfart, tixlulin, jiḥbuḍ, asisnu, axerrub, agersal, c'est des champignons, inijel, tizwal, tidekt, lkermus, taɣeddiwt, taga, taɣeddiwt, taga, iferzizwi, nniɣ-t-id, aɣanim, tifkert, azemmur, lexrif, wigi akk-nni, akermus, tikermusin, wigi akk-nni meḥsub d ayen yellan di tmurt n Leqbayel. Aṭas diɣen, aṭas, aṭas i yellan. Ilaq ara, justement, ruḥen yismawen-agi, meryunet, d ṣṣeḥ, meryunet-agi ilaq ad yili. Ilaq ara ruḥen akk imeslayen-agi, inijel, ilaq ara ruḥen imeslayen-agi, amagraman, wi, aɛṭik ṣṣeḥa a yemma, amagraman, ilaq ara ruḥen akk imeslayen-agi, tifaf, tifaf, kul yiwen d acu ad d-yini di ccɣel-agi akk-nni, ilaq ay atmaten, d lḥaǧa, gardit, lḥaǧa i ɣ-inefɛen nekkni, lḥaǧa ara yilin deg udlis-nneɣ, Même akka tura lecyax, azegḍuf, aɛṭik ṣṣeḥḥa, azegḍuf diɣ ttuɣ-t, tasulla, wigi akk-nni, aɣeddu n wakli, tasulla, ḥlafa, amagraman, oui, aɛṭik ṣṣeḥḥa, amagraman diɣen. Tizudya, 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 ifis. Oh là là, la ta, tessnem akk, ha? Tiseḥfrin, tiseḥfrin, iferzizwi, win umi nxeddem cuf mejjir-nni, win umi nxeddem s iferzizwi, seḥluyen justement cuf mejjir-agi. Askalcu, askalcu. Isisnu, imlilas, meryunet, acekrid, abeqquq, oui, abeqquq diɣent, iẓẓan n uqjun, yella iẓẓan n uqjun, c'est une plante, ḥlafa, ḥlafa-agi, ḥlafa-agi, aytmaten, ccɣel n ddwa n leǧriḥ, nniɣ-ak i teqqarem kunwi ddwa n leǧriḥ, l'alcool iodé, l'alcool iodé. Asfeḍ ḥlafa, ma tjerḥeḍ-d akka deg ufus, iḥuza-k lḥaǧa neɣ acu, bac ad tḥesbeḍ, ad tḥebseḍ idammen, ad s-txedmeḍ ḥlafa. Asfeḍ ḥlafa-nni, ad s-tuqmeḍ gar ifassen-ik akkagi, ad d-tḍegger un jus, le jus-nni ad d-tḍegger akken ad txedmeḍ i la plaie-nni anda akken teblisiḍ, eh ben, ad ḥebsen idammen. Ḥlafa, ḥebsen yis idammen. Tasulla, ahan yenna-tt-id wagi diɣen takit. Tikcaft, tikcaft, la ma ssneɣ-tt. Iberčiča, iberčiča. Iberčiča, taga, taɣeddiwt. Nesɛa aṭas diɣen takit, ilaq ara taḥcict-nni akk n ccerba, akk win tt-yessnen akk-nni diɣen takit, aṭas teḥcicin twalaḍ i nesɛa. Taḥcict n ccerba, timiǧa, timiǧa, tiẓurin n wuccen, oui, tiẓurin n wuccen diɣen, c'est vrai. Llant tẓurin n wuccen, dɣa tiẓurin d timecṭuḥin maḍi maḍi, tiẓurin n wuccen, ttafet deg umadaɣ akka ad d-temɣi weḥd-s. Cfiɣ asmi nekkes akkagi, ba, nsett tiẓurin n wuccen, nsett-itent, bac, c'est normal, lweqt-nni, akka. Azegwal, azegwar. Mejjir, gellaf, gellaf, mejjir, gellaf. Timja. Yeqqar on vous voit pas, Dda Ḥmed. Ad nwali ma yella wa d-yalin, ad d-yehder Sufyan Kaki. Nruḥ ar Sufyan. Felku, Felku, oui, yella Felku, Felku, Felku. Yella Felku-agi diɣen, Felku, nekkni aytmaten Felku-agi nettkeyyif-it zik deg umkan n ddexxan. Felku-agi mi yeḥḍem, mi yeḥḍem, ad t-id-tekkseḍ akkagi, ad txedmeḍ daxel lmaṣṣa, ad tdewreḍ, ad tkeyyfeḍ, wellah amecki tkeyyfeḍ igiṛṛu, normal. Ireqq amecki-nni d ṭṭaba. Felku, nettkeyyif-it zik deg umkan n ṭṭaba-agi, wellah ara wen-d-iniɣ, win ikeyyfen Felku axir, wala win yettkeyyfen akka ccɣel-agi n tura. Axi, ddexxan d ddexxan. Ba, Felku axir meqqar. C'est naturel, c'est un tabac naturel. Taɣiɣact, taɣiɣact. Voilà, tifexsa, tifexsa diɣen, oui, ça existe, tifexsa. Tifɣa, tifɣa, neɣ tifya, tifɣa. Tifɣa, taɣiɣast, timdekkart. Tifexsa, qqaren-as ibercečča, ibercečča. Kul yiwen amek i s-yeqqar meḥsub. Ǧahen Iwaḍiyen waqila s-qqaren ibercečča-agi, tifexsa. Tifexsa, ad tafeḍ, kul yiwen amek, rrend, rrend diɣen, d ṣṣeḥ, rrend-agi nettekkes-it-id diɣen, ǧahen Iɛekkuren akk-nni, nettekkes-d rrend. Uffal. Ah oui, uffal diɣen, uffal ɣennan aṭas n medden fell-as. Uffal-agi d yiwet la plante diɣen, tesɛa lmeɛna meqqren, meqqren mliḥ, tesɛa tiqsiḍin, tesɛa timucuha, Awfal, même Ayt Mangellat iɣenna fell-as, izenz ddheb s wufal, tu vois, aṭas, aṭas i yesɛa. Llant leḥwayeǧ daɣen, takit, il y a des plantes, nezmer ad d-nini des plantes, s wacu xeddmen iqecwula akkenni, ad xedmen yes aqecwal. Yella ilili, d ṣṣeḥ. Talilit, ilili, talilit. Yella usemmum, asemmum daɣen takit, c'est une plante, dɣa tesɛa, semmumet, qerriḥet akkenni cwiya, semmumet, ad tt-teččeḍ, d tasemmamt. Mi nḥemmel-itt, nettekkes-it-id, asemmum, i s-neqqar, asemmum. Tasemmumt yella yesɛa, c'est des feuilles akkenni s waṭas, llan wiyaḍ, c'est une tige akkenni d tameqqraḥant. Taẓudla, taẓudla, zzeɛter. Voilà, ihi, zzeɛter-agi diɣen, tagi, nxeddem-it-id latay, irkelli zik. Ah oui, c'est un plaisir. D acu iruḥen ay aytmaten? Ah, wallahi lɛaḍim, ar nesɛa leḥwayeǧ incroyables akk. Ad nesɛa leḥwayeǧ d axeṣṣar akk. Nesɛa aṭas, aṭas. Donc, Bidda, tawaẓut, azul fell-am. Ma tesɛiḍ akka isem n wabɛaḍ les plantes s teqbaylit i tḥemmleḍ, neɣ i tebɣiḍ ad tissineḍ, neɣ i teḥwaǧeḍ, aha nxeddem-iten-id, mernuyet, meryunet, mernuyet, mernuyet-agi, c'est une plante, nniɣ-d déjà zgelli, ttaken-t i ugrud amecṭuḥ, ma teqreḥ tɛebbuḍt-is, d taḥcict, ad tt-tezzeḍ, ad s-sswen i uqcic amecṭuḥ akka, un bébé, ma yesɛa la diarrhée neɣ acu, bac akkenni ad tekkes la diarrhée-nni, bac tɛebbuḍt-is ad tkalmi, mernuyet. Mejjir, mejjir-agi, a Bidda, mejjir-agi, sseḥluyen yes iwelsan. Iwelsan, amek i ten-sseḥluyen? Ad teṭṭfeḍ une feuille, cuf mejjir-agi, ad txedmeḍ ɣer umgarḍ-ik. Ur ẓriɣ ara amek akken i tura, wellah, ilaq ad d-mmektiɣ. Ma yella ad insinwi yid-k, mbeɛd ad terreḍ ɣer tsebbalt n waman, ad terreḍ deffir tsebbalt n waman, bac la maladie-nni ad truḥ, ad disparaît. Voilà. Ibeẓdi, ibeẓdi, wellah ma ẓriɣ. Aḥaccad, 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 aẓebbuj. Aḥaccad neɣ aẓebbuj, cbiɛ Rebbi kif kif. Aẓebbuj-agi, d win akken ttleqqimen pour un olivier, ad tleqmeḍ aẓebbuj, ad terreḍ d tazemmurt. Échec de la connexion. Ah, signalin ay atmaten. Donc, ad neḥbes kan, vaut mieux ad neḥbes live-agi. Après, ad nadiɣ wagi ɣer signalin akka bac ad t-kupiɣ, ad t-kkseɣ akk, kinna. Ɛṭikum ṣṣaḥa lkulli. D ayagi zemreɣ ad wen-d-iniɣ. Bye bye. Après, ad nadiɣ wagi lɛebd-agi ɣer signalin akka. Ma ad waliɣ Ǧil Lakerwa-agi, yezmer ḥal d netta. Bloqué. Wagi, whisky. Azegḍuf, azegḍuf diɣen takit, qqaren-as les orties. Azegḍuf-agi, la tige-nni-ines tettmačča. La tige-nni uzegḍuf tettmačča. Iferrawen-nni uzegḍuf, ad ten-tesserkmeḍ deg waman, ad tessirdeḍ yes-sen aceččuy-ik, ad tessirdeḍ aqerruy-ik, ma tesɛiḍ la chute de cheveux, ad truḥ. Y a plus de chute de cheveux. Yettak-d lǧehd, tilawin zik-nni s uzegḍuf i cucufent aqerruy-nsent, bac akkenni inẓaden ur ɣellin ara, inẓaden ur ttekksen ara deg uqerruy-nsent. Azegḍuf idéfend mliḥ, mliḥ la chute de cheveux. Ma la tige-nni-nsen, la tige n uzegḍuf, llan wid xeddmen c'est une salade. La tige-nni xeddmen c'est une salade, ttmačča, même dagi di Fransa, ttwaliɣ lɛibad setten-tt, ad d-ikkes akka azegḍuf, ad d-ikkes la tige-nni ad tt-yečč. Il paraît que telha i le corps n lɛebd, pour l'équilibre ines, aṭas, aṭas n leḥwayeǧ ur neẓri ara ayɣer i tt-setten, mais akkagi setten-tt. Nadia Kassel, azul fell-am. Gerninuc, Gerninuc-agi wellah ar sliɣ déjà, Meɛna ur cfiɣ ara mliḥ, mliḥ, ma yella wamek ara ɣ-d-tesfehmeḍ, a Sufyan, ma amugger n inuc-agi, i wacu, c'est-à-dire, quelle est son utilité? Voilà, gerninuc. Nekk ad d-iniɣ azemmur, ad d-iniɣ aɣanim, ad d-iniɣ tifkert. Tifkert diɣen, ur ẓriɣ d acu-tt, ma yella win izemren ad ɣ-d-yessefhem d acu-tt tifkert. Ilili, atan nnan-t-id, iskumen, iskumen diɣen takit, iskersi tazudla. Iskersi tazudla. Wagi Ǧwaher Muḥend Akli Mumuḥ, azul fell-ak a Ǧwaher. Iskersi. Wa Dda Ḥmed, d acu teqqar Bida, teqqar Dda Ḥmed, d acu txeddmem? Dda Ḥmed, d acu teqqar, s wacu i s-xeddmen? Ur fhimeɣ ara, Bida, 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 wellah ma fehmeɣ acu bɣa ad d-tiniḍ. De toute façon, ma d les orties-agi, ẓriɣ belli ad tserkmeḍ. Bon, tu vas les laver un petit peu, di robinet, aẓegḍuf, ad tessirdeḍ, ad terreḍ ɣer tasilt, neɣ ɣer tkasrunt, neɣ acu, ad tserkmeḍ bien, mi yerkem, ad teccucfeḍ aqerruy-im yes. Eh ben, la chute de cheveux, c'est fini. Ulac la chute de cheveux. Fiḥel akk ma d la pharmacie. Et c'est une réalité. Mačči d lḥaǧa meḥsub, d ayen i xeddment akk tlawin zik. Iskersi tazudla. Iskersi. Ɛemmeḍ d acu. Iskimen, iskimen-agi, iskimen. Nettaɣ-iten-id akka, iskimen-agi nettaɣ-iten-id. Aṭas, aṭas, aṭas n leḥwayeǧ i yellan. Iferzizwa. Ini-yi-d yiwet lḥaǧa, pourquoi nekni, ahan dagi, par exemple, di Fransa, les champignons, yeččur ddunit. Les champignons ttnuzen, sidi, nekni tamurt-nneɣ, ayen les champignons-agi, ayɣer ur neqqar ara di lakul fell-asent, bac akken ad nẓer anwa les champignons ineqqen, anwa les champignons ara nečč, anwa les champignons. Mais pourquoi ? Pourquoi on n'est pas, ayɣer, ayɣer, au lieu ad xedmeɣ ṭṭerbiya islamiya, nekkini amek ara ssirideɣ win yemmuten, ad ɣreɣ amek ara ẓẓuɣ, amek ara d-kkseɣ les champignons, ara ččeɣ. Pourquoi ? Ayɣer, ayɣer akk annect-agi, ay atmaten? Ayɣer ara tettabaɛem akk lɛerbub-agi? Ad ken-ssufɣen i ubrid, ad ken-ssufɣen d aɛruf. Zik-nni, nekkini cfiɣ, jeddi neɣ baba, ad ten-yerḥem Rebbi, les champignons ttekksen-ten-id, ttawin-ten-id s axxam, akini wagi xaṭi, wagi danger, wagi akka, wagi. Nekkni i tmurt-nneɣ llan les champignons, ur neẓri ara anwa danger, ur neẓri anwa mačči danger, ur neẓri. Ayen ay atmaten, ayen akk annect-agi, ayen ara ntabaɛ ǧǧwameɛ-agi, wacu ɣ-d-wwin a ddin Rebbi, ulac. Wacu ɣ-d-wwin ǧǧwameɛ? Wwin-aɣ-d ala tixeṣṣarin. Wwin-aɣ-d ala lkerh n tmeṭṭut, ad tkerheḍ tameṭṭut, ad cciṭan, tameṭṭut cciṭan, tameṭṭut, jour et nuit, ala ɣef tmeṭṭut. Ḥwaǧeɣ ara nekkini ad kerheɣ tameṭṭut, nekkini ḥwaǧeɣ nekkini ad ɛiceɣ akken yenna Rebbi d lḥeqq, akken qqaren. Dagi zemreɣ ad wen-d-iniɣ ass-agi ad waliɣ ma yella wara d-yalin, ma ulac, c'est bon. Ḥedder Masinisa. Ana ḥedder Masinisa, ma yella wacu ad d-yini. Échec de la connexion. Bon, il vaut mieux neḥbes, xaṭer je suis signalé.